Wärɛ mɛ bɛ rɛ carɛ ca bi luäŋ jɔyɛ. Ca bi jo̱o̱c ɛ mi cay wä te ni ɛn kɛ mäc ti ŋuan ti ba jiɛɛk kɛn kä ba mäc ba kɛ jiɛɛk kui̱. A wä la ɛn wut ɛ car ba la̱th ni pany jäpɛ ni thi̱n, pany ni pany jäpɛ ni thi̱n, kula ni jäpɛ ni pany tin ni pany ɣali kɛn lɔw tin lɔw ti ŋäc diaal tin jiɛn ni rɛy gön. Ti la tin a wur mi yal riɛk tuɔɔŋ tin a gar mi yal lul ma tay na diaal ŋäc diaal tin kärip nɔli. Yakɛ dee kä waat wä ni kä kam wä ni kä 3000 nath. Bikɛ te ni ɛn dup gat maarɛ, bikɛ te ni ɛn dup. A ko̱r ba tɛɛr ni kɛ wuɔ̱ɔ̱r ni kɛ ta̱a̱ nana ba la wa käm ni wi̱i̱ rɛn bi thɔr biɛl kul wee ben. Kä riec bɛ bo̱k ɛlɔ̱ŋ. Riec bɛ bo̱k gua̱a̱ny cɛ bi bo̱k ni ɛn gua̱a̱th te yɛn thi̱n ɣöö gua̱a̱th mɔ thaydɛ ya nyuɔ̱th na ɣöö jɛ gua̱a̱th te nɛ gat nyan lɛw thi̱n. Duɔ̱ɔ̱p mi bɛ rɛ ko̱r ma yɛn i̱ gɔaa. Ɛnɔ kɛn ciɛ wä ba jo̱o̱c bi di̱t ni ɛn ko̱r. Ɛnɔ kä kui̱ mɛ jäp ni ba nɔɔn kui̱ mi te yɛn thi̱n kɛ wä ba ɣɔk jiɛ thi̱n. Kä ko̱r ba jɔl kɛ lɛl ba lɛl kɛ la̱t mɛ wanɛ. Bi ɛn ŋuɛni ɛn jäpni. Jäpni bɛ kɔn yɔ̱ŋni mac ɛ la jɛn. Bi na yɛ riŋ ko̱r. Bi na yɛ riŋ ko̱r. Ɛnɔ kä thiäm mɛ kui̱ mi kɛ kui̱ yiër kɛ wec dɛɛŋ dɔɔr. Rɛ cieŋ ci wɛɛni dee jɔk. Ɛnɔ bi duɔ̱ɔ̱p bɛ yu luaar ɛnɔ kuɛ wee ɣɔ̱n ɛnɔ. Kun a lɛ wee lɛl ɛnɛ bɛ na yɛ pär ɣä wäär. Ɛnɔ tämɛ nɔmɔ bɛ tuɔɔk bi ɛ liŋ bɛ. Ɛnɔ bi ɛ liŋ bɛ.